Apa! Tallimanngorninngoq qerikatappoq. Pingasunngormat Hinnarip pulaartoriakku isiginnaarpisi? Ila Hinnaripajuk. Taava kissaatigigamiuk musikvideo taannami Rapunzeli. Taava nutsakkagut takoriaramigit taanna eqqaasimagamiuk appikkusullugu. Neriuppunga ullorsiorluarsimassasusi meeqqaniikkaluarussi atuarsimagaluarussi. Neriuppunga nuannisarsimassasusi. Taava tassa uku 20 minutsit tulliuttut nuannisaqatigissavassi, ila peqatigissaagut. Taava tassa tallimanngornermima paasisassarsiortarpugut, paasisassarsiortartussaavugut. Noah massakkununa uernataalaarunartoq. Tulluut. Tassa ilaannikkut imaannaluppallaaleraangami. Uernataalertarami taava ilaannikkut sinilaartarluni. Ajunngilaq ila mikisuaraagami Noah, taamaammat immaqa aamma allisarluni. Taama immaqa nuunuaqqatupajaaq taava sininnalertarami ilaannikkut. Ajunngilaq eqqissisimaalaarniarli ila. Taava tassa paasisassarsiortussaavugut. Aamma kingullermi immaqa peqqinnartunik mamakujuttuliulaaratta. Aamma ullumikkut. Taava takutissavara qanoq ajornanngitsigisumik aamma imaluunniit soorlu ila peqqinnartuusussaagamik, peqqinnarnerulaarlutik. Taava qanoq ajornanngitsiginersoq mamakujuttussinngikkaluarluni allatigut sukkutorluni nerisoqarsinnaanersoq. Ila. Taava tassa paasisassarsiussamaaratta. Noahp aalajangernikuugamiuk oqarfigivaanga Sikkerneeq aavarfiup nalaaniippugut. Tavanga suu ilumoorputit. Taava sooruna eqqaagit. Tassaana aavarfiumana nalaariarmassuk iluatsillugu tuttuninguna paasisaqarusukkaluartunga tuttut suunersut. Aha, okay. Taava tassa Noahp aavarfiup nalaani tuttut paasisaqarfigerusuppai. Taama eqqarsarlunga imaassinnaagama ilissi. Tamatta paasisaqaqatigiissasugut imaalluta. Aha. Sunaaffa. Taava ila atuagaqarpugumma. Atuagaqaratta paasisaqarniaraangatta suugaluarpalluunniit. Taava tassa allaqqasarpoq. Atagu immaqa atuagaq taanna tigoriarlugu tuttut paasiniaaffigissavagut ila. Aana atuagannguarput Noahlu. Tassa taakku taanna iluaqutigalugu paasiniaasarpugut. Taava tassa tuttut. Tuttunngooq qanorooq. Noah iterpaa. Nå. Soorlu tusaallugu aatsaarpaluttoq. Noahkkulluunniimmi. Taava atagu. Tuttut. Immaqa aamma ilissi aavartarnikuuvusi, tuttut takusarnikuuasi, ila, uanga meeraagallarama aavartarnikuuvunga. Ataatagiilagalugu. Taava, tuttut qanorooq. Tuttu. Tuttunngooq miluumasuupput. Soorlu aamma uagut miluttartugut. Soorlu mikisuugallaratta, nuunuugallaratta inoorlaajulluta anaanami milussuataartarnikuuvugut. Taamaalilluta angisunngoriartorluta. Nila. Tassaku tuttut aamma piarai tassa miluttarput, taamaammat miluumasuuppunngooq. Aha. Taava ataataga aallartarami akkaakkukka ilagalugit tuttunniarlutik ilaanni kilometererparparpassuit pisukkuni, pisukkuni, pisukkuni. Utertarput nammallutik, immaqa kiagussuataarlutik taamannaraarsimallutik. Tassa Sisimiut eqqaani tuttoqarnermunngooq. Imaallaat aamma paasivarput 100.000 missaaniittunngooq. Wow. Assa. Soorlu aamma soorlu Disney eqqarsaatigissagutsigu sukikkumaa tuttuuppat. Aha. Sven. Ilisaravisiuk? Taanna aamma Frostiminngaanniit taanna tuttu. Ikinngutaalluarluni aamma ikiuulluni taava qimuttarluni arlaanukarniaraangata taanna Svenni ilaa. Ja. Aamma juullikkunnut soorlu eqqaanarsinnaapput tuttut. Soorlu aamma juulimaap qimuttorisarpai tuttut. Rudolfikukujussuit. Ja. Nå, tassa tuttut pillugu imaallaat paasisaqalaarpugut ullumikkut. Neriuppunga ilissi aamma paasisaqalaarsimassasusi. Taamaasilluni aamma Noahp piumasani pivaa tuttut pillugit paasisaqarusulluni. Taava tassa paasisassarsioreeratta. Taava aamma peqqinnartunik mamakujuttuliulaartussaavugut. Atagu immaqa saaliaqutiga atilaariarlugu ilaa. Takuliippugut. Saaliaqutiga atereeriarakku peqqinnartunik mamakujuttunik sanassaagut. Immi sananerunerpami kisianni soorlu aamma imaaliortoqarsinnaagami ilaa. Atagu, atagu, atagu. Ullumikkut ajornannginnerulaassaaq. Immaqa aamma ilaannikkut puigortoortaratsigu mamakujuttorpallaalaartoorluta aamma qanoq ajornanngitsigisumik sukkutortoqarsinnaanersoq. Imaluunniit qanoq peqqinnarnerutigisumik sukkutortoqarsinnaanersoq. Ilaa. Akikinnerusumillu. Taavami tassa soorunami ilaa sukkutaqaramik tamarmik naatitanut allaat. Taamaammat qanoq peqqinnartigineri apeqquserneqarsinnaavoq kisianni peqqinnarnerupput. Tamakkua pisisartakkaninngaanniit mamakujuttunninngaanniit. Taava ullumikkut eqqarsarama, nå. Uanga meeraagallarama anaanama ima sanaattarnikuuaanga. Immaqa mamakujuttorpallaaleraangama imaluunniit asuki. Taava kisianni taakku eqqarsarama, nå ja, meeraagallarama tuttut sanasinnaavoq. Taava nammineq aalajangerneqarsinnaavoq qalipaajarusunnerlugu, ima qalipaajarusunnerlugu imaluunniit qalipaajarusunnginnerlugu. Taava nuannequtigisarnikuugami uanga meeraagallarama qalipaqartoq taava. Taamatut nerisarlugu. Taava tassa aggoriarlugit ilaa. Eqqaamallugu meeqqat savik kisissi ila tassa atussannginnassiuk. Agguiniaraangassi arlaannilluunniit angajoqqaasi apereqqaarlugit imaluunniit peqatigalugit saviit atortassagassigit. Ilaa. Torrak. Taava tassa aggussavakka. Aggorukkit, aggorukkit. Taava uanga qeqqanut ilinnariarlugu. Taava nammineq aalajangissavarsi kigutikkasiit peerusunnerlugit. Ilaanni pisariaqarneq ajorpoq. Taava aggoriikkakka. Skåleeqqamik ilissavakka. Aamma una aggulaarlugu. Taava apeqqutaalluni aasiit qanoq amerlatiginersusi ilaqutariinnassinni. Aamma soorlu kaffisortitsinermi, imaluunniit pulaartoqarnermi, taamatut en, to, tre sanalluni, mamarsaakkumagaanni en, to, tre taamatut sananeqarsinnaapput. Taava immaqa appelsiinit naammakkallarput, massakkut iipili. Aggoraanni. Uanga meeraagallarama. Eqqaamasarnikuuara soorlu pinnguarsuataarsimalluta kammalaatikkalu. Taava kammanni uanga pulaartoqataartarnikuugama. Immaqaana immaqa aamma taamaammat anaanama immaqa pulaartoqartangaarama. Immaqa aamma sipaarniarluni peqqinnarnerulaanillu sukkutorniassagatta taakkuninnga sanaattarnikuuaanga. Taama ilissikkulu ilaa sanariaannaagassi. Taava aamma sapaatip akunnera aamma kingulleq aamma taakkuma appelsiinat Sukkulaatilerlugit sanavagut. Aamma iipilit taamatut sanasinnaagassigiit. Ila. Soorlu imatummi tamagu iipilik aggorparsi. Unartaa piilaariarlugu. Taava tassunga sukkulaammut tanillugu. Ila. Taava. Taama ilissinnguit nammineq aalajangissagassiuk. Naatitat suut mamarinerunerlugit. Taamaallusi taamatut aggorujooriarlugit. Skålinnguamut ikkussorsinnaagassigit, imaak iliorarsinnaagassigit. Hov, una piilaariarlugu. Imaassinnaavoq banaana mamarinerugisi, ananassi mamarinerugisi, mango mamarinerugisi. Aamma paarnat, ila soorlu massakkut paarnartarput, massakkut tassa nuniaffiup nalaaniippugut. Aamma paarnat ilanngussinnaavasi. Uanga paarnat mamarisorujorujorujuk. Nuniassuataartarpunga. Ilaannikkut ulikkaarlugit spandi ulikkaavillugu. Ja, taava takuuk. Massakkut iipilit naammasseriaratsigit. Taava eqqarsarlunga immaqa allaanerulaamik taava meqqujuukasik. Kiwi. Kisianni immaqa taanna pitsaanerussaq qalipaajalaarlugu ila. Soorlu meqqukasiit mamaakkunarnermut. Taava imatut qalipaajalaariarlugu. Usi ila taava qangami nuniakkatta. Sunaaffa suli ippernaqalaartukasik. Taava soorlu kapitillunga. Naa, ungillernermut. Ila. Aasaq, uanga aasaq soorlu ipperneqarpianngitsutut. Soorlu ipperneqarpianngitsoq. Imaammat apeqqutaavoq sumiinnerluni ila. Sisimiuni ippernaqavatavataartarpoq. Sisimiormiuugama vatavataarpoq. Ii. Nå, kisianni tassa aasaq massakkut imaluunniit ukiarsaalerput tassa ippernat peerutiliivipput. Aamma ippernat taama aporfiussanngillat. Ila. Ilaannikkut qinngarnalaaginnartaramik. Taava una naammassiliivipparput kiwi. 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 Ilannguisa meeqqat sapertaramikkit kiwit. Taamaammat kiwi pisariaqanngilaq. Sapinngikkussiuk soorunami mamaralugulu ilanngutikutsoorsinnaavarsi. Taava. Aggoriarlugit, aggoriarlugit. Taavaana ila aamma naatitaannaatikkusunngikkussigit seqquluttuaqqat aamma periarfissaasinnaakkutsoorput. Uanga meeraallunga seqquluttuarartalertarnikuuai anaanama. Taava takuuk. Ai, hov. Ila qalipaatigik. Tada! Taava soorlu immaqa aalatilaariarlugit. Soorlu eqqarsarussi soorlu immaqa sukkulaatitalilaarlugu mamassagaluarput. Taava makkua sukkulaatit sanariikkat pisiniarfinni pisiassaasinnaasut. Seqquluttuaraasinnaapput imaluunniit uku sukkulaatit aamma atorneqarsinnaallutik. Taava taamaalilluni sukkulaatilersorlugit. Takussavarsi iipili imaattumininnguamik sukkulaati usserlugu. Mamartorujorujorujo. Taava, maani tamaasa kuilluanerani. Taava tassa tallimanngornerup unnukkuani mamakujuttunik akisuunik peqqinnannginnerulaani pinngikkaluarluni. Imatut mamakujuttuliortoqarsinnaavoq. Ilaapajuk mamartorujussuupput. Taava ila massakkut naggasiutigalugu atussavaa. Taannama Mui, imaluunniit tuluttut Brave, arnarma orangianik nujalik niviarsiaraq. Skotlandimiunngikkuni Irlandimeersoq, erinarsorsuataassaaq naggasiutigalugu. Meerakkuluit weekendisiorluakutsoorisi ataasinngorpallu takussaagut. Immaqa Noah itereersimassaa taamanikkornissaanut ila. Tusaqqissaagut, freerluarisi. Bye bye. Perfection. But every once in a while, There's a day when I don't have to be a princess. No lessons, no expectations. A day where anything can happen. A day I can change my fate. When cold winds are calling and the sky is clear and bright, misty mountains sing and beckon, lead me out into the light. I will ride, I will fly, chase the wind and touch the sky. I will fly, chase the wind and touch the sky. Where dark woods hide secrets and mountains are fierce and bold, deep waters hold reflections of times lost long ago. I will hear their every story, take hold of my own dream, be as strong as the seas are stormy and proud as an eagle's scream. I will rise, I will fly, chase the wind and touch the sky. I will fly, chase the wind and touch the sky. Touch the sky. Chase the wind, chase the wind. Touch the sky. I'm starving. You hungry too, Angus? Oats it is then.